nyanyi mendukung sepenuh malam, damai terlena dalam hati, mewujudkan kasih dan cinta yang takkan terhalang meski oleh mati. Lama-lama ya, gampang mengertikan Sajak Rendra tuh, sederhana sekali. Sajak saya pusing, kalau baca Sajak saya sendiri saya pusing. Mungkin pada waktu itu kata-kata tuh mendesak aja mau ditulis itu. Pahlawan kembali pulang ya, keharuan bapak nyanyi menayang mimpi ke Pangkuan. Dirampas keretanya pakai tanda, bunyi-bunyi sepi seluruh rumah, ada lalat, ada meja, mejanya pakai tanda. Besok pakai tanda penyelesaian semua mimpi malam hari di hatiku, mengajukan kasih dari cinta, mengisahkan hari besok terbit fajar minggu. Rumah berpintu terkunci, tangga kehilangan tingkat, kaki-kaki membayang di dinding samping. Garis bertahap berlarian seputar loteng. Bulan dapat warna kembali, wajah gadis di balik jendela. Tidur air ini di kantor siasa Jakarta Press. Istrinya Asrul nih, tapi ketika itu udah bercerai, belum. Ada yang datang bermata derita, paling pagi berwarna olehnya. Ada perawan bermata derita, berselendang angin berpanjang. Ada yang memandang dalam hatiku, bumi pun jadi biru. Ada yang memancar kebeningan hening, dan segalanya pun tak teraba pada tanda. Ingin sekali menempuh hatikan bulan terlena petale. Malam lain habis di jalan, mengajukan kasih dari cinta, mengisahkan hari besok terbit fajar. Anakku belum pergi.